Oh, ma dicu iu, ma pò essiri ca nuatri semu sempri chiddi ca non sapemu mai nenti di chiddu ca succedi nta sta casa? Guarda, va. E sempri pi l'ultimu l'hamu a sapiri. Ma chi è veru allura ca si maritò? A so zia, cridu. Ah, sì? E cu pò essiri stu bon omu? U ienu a piscari supra a muntagna. Supra a muntagna, certu. Pi idda cosa di boscu puteva essiri. Ma vidi na cosa, idda ma nenti t'ha dittu? A mia? E picchì, cu è ca avìa idda? Salutamu i chiacchiaruni dô vicinatu. E picchì mi chiami accussì, Peppi? E picchì non è veru forsi ca siti chiacchiaruni dô vicinatu? A vi ficcassivu macari nta coppola dô Patri Eternu pi cuntari i cosi dei cristiani a modu vostru. Avanti, sintemu, picchì vinistu? Vinnimu pi parrari, pi vidiri a Rosa, certu, pari incredibili. Semu tantu vicinu di casa e non ni viremu mai. Né nuautri emu ni idda, né idda veni ni nuautri. E fa bonu, nte vostri ucchi stassi frisca. Rosa! Oh Rosa! Avanti, forza, chiamamula. Forza, nesci, Rosa! Ca nuautri semu, vinimu ccà, forza, nesci! Nesci, non t'affruntari! U sapemu ca si tingia! Rosa non nesci, è inutili ca faciti vuci a chiamati. E su e poi non ci n'è discussioni, su vinistu pi chistu, venuti pagativi picchì non nesci. Avanti, forza! Ma guarda chi graziosu oggi, va! Aiutati, va, e parra assai, Peppi. Rosa, ma s'allistemuni, picchì su venunu chiddi non ci avunu nenti fattu. Ma chi è ca vuoi? Su non ci fussi tu ccà intra, Peppi. Ci fussi n'autru. Certu, ci fussi n'autru. Ma no travagghiaturi comu a tia. Certu. Non fa nenti. Comunque, a propositu, chi è veru chiddu ca si dici? Ma picchì, chi si dici? Ca Rosa stasira si marita. Oh, era u tempu. Nuatri n'avemu tantu piaciri. N'avemu tantu piaciri. Ammatula liscia e fai cannola. Lu sannu è di mammuri non sola. Dunca, Peppi, si pò sapiri quand'è ca si marita? E si pò sapiri quannu vi maritati tutti e dui? Quannu ni maritamu nuautri! Quannu ni maritamu nuautri! Guarda, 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 guarda! Lu jornu di lu poi e lu misi di lu mai! U sintisti? No, u sintisti? No! Ma chi è, tu scurdasti? U matrimoniu dô massaru Nzulu? Chi è, tu scurdasti? Già, 72 anni, sei figghi e na jamma mancanti! Ma picchì Pasquali chi aveva 72 anni, du figghi, na jamma mancanti? Iddu era accussì? Beddu e st'autru! Pasquali vuleva trasiri nte grazii dô patruni, pi chissu si pinsava ca mittennusi cu tia ci arrinisceva. Ora, quannu t'ancontra pi strata, non sulu ca non ti talia, ma si fa a cruci macari câ manu manca! Chi... Ma poi, ma na mulincina, aspitta un momentino, cu sa pò pigghiari? Iu? Non si trova un pezzu di fimmina comu a mia! Megghiu in galera pi tutta a vita! Chi spiritusu! Senti, u sai picchì ca parra accussì? Picchì, picchì? Picchì havi u feli nta vucca! E chistu u sapemu! A Rosa iddu sa vuleva maritari, non è vero? Ammatula liscia e fai cannola, lu santu è di mammuri non sola. Ah, già così! Aspittati, ca ci dicu tutti cosi, aspittati. Sì, sì, amica. Sì, amica, basta. Allestiti. Perciò, Peppi, e poi? T'a facisti luvari a buffetta dâ piazza, veru? Cu iu? Ma cu iu? Ma cu nuautri? A sapiri ca quannu murìu u patri di Rosa, iddu si fici cuntu, ora ca Rosa è sula, m'a maritu iu. Accussì iu diventu mulinaru e u signurinu addiventa amicu miu. Ma sbagghiasti a fari sti cunti, Peppi. Sbagghiasti. Passau un annu, Rosa si marita, vero? Ma u maritu non è Peppi. Ah, non è Peppi u maritu. Ammatula liscia e fai cannola, lu santu è di mammuri non sola. Com'è? Non veni cchiù idda? Chi fici, cuccidutti si manciau? Ah, chi arrustu? Ah, cari. Ca! Trasi, ci su tri petti di to soru, ma adesso ti trasi, trasi. Ma non è che vuatri m'aviti a spiegari comu faciti sempri, picchì u parrucu Rosa. Picchì Rosa a mia mi voli beni, mentri a vuatri. Ma chi vò vidiri quantu su mali cristiani? No, Peppi, chistu no, picchì Rosa è na bona figghia. Ma a mia mi voli beni cchiù di voli beni. Chi è ca tu nni sai di stu matrimoniu? Tanti cosi sacciu, ma però prima m'ha aiutari a cogghiri sti punti. Comu ti dai? Chi facisti, nica? Veni ccà, parra. Ma unn'è ca finisti a cari sti punti accussì? Chi cumminasti? Sicutava a gioia ca vuleva trasiri ntô giardinu. Mpingiu un ruvettu e si sfilau. Dammi ccà, e cunta, fozza, chi è ca sai? Ma chi è cuntari? Chi è cuntari? Ma tuttu chiddu ca sai, no? Prima cosa, ci isti? Sì, ci fui, ma lu rimitu non c'era. E cu c'era? C'era so soru sula, ca lu rimitu javi da ieri chi è supra la muntagna, pi truvari lu picuraru. Ma stasira si marita cu Rosa. Cu Rosa? U picuraru si marita cu Rosa? Ma musuttuni non bastassero, vinni macari a terza, talìa che bella, 13 alianza fu, trivulu, malanova e dolore di panza. Ai, ai. Sta sintennu? Io mi sento chi cosa di riri. Perciò, e allura stasira si marita? Si marita? Ma senti una cosa, ma cu è ca ci mannau stu rimitu supra a muntagna a chiamari stu pecuraru ca s'ha maritari stasira cu Rosa? Ma chi si scecca, Antonia? Ci voli tantu a nzittari? Ma cu ci l'ava a mannari? U signurinu, no? Don Galluzzu? Iddu, non fu iddu? Comu Don Galluzzu? Ah, bedda matri, lassatimi stari! Comu lassatimi stari? Don Galluzzu fu? Iddu fu! Ah, sì? Ma picchì? Ma dimmi una cosa, ma com'è ca u rimitu ci... Com'è ca ci... Io non capisciu. E picchì non ti fa diri, stu dumani matina chi fa non c'eri? Don Galluzzu è lu patruni di tutti li feudi e di tutti nuautri. E mi dissi a soru di lu rimitu ca quannu Don Galluzzu cumanna di fari na cosa, tutti l'avemu ubbidiri, s'annunca ci su lignati. Senti, Peppi, tu non hai nenti chi diri? Che diri, ca siti mali cristiani, siti. Ai, ai. E allora, oh, comu si... Che mali cristiani, che mali cristiani. Lassamu stari, veni ccà, ca no ci concentramu na discussioni. Veni ccà, vai, perciò, comu finiu u fattu? Si nni iu ddà? E poi, chi sai, qualcos'autru? Com'è? Sì, ma io sapeva ca Rosa era di Don Galluzzu. Sapeva, però. Io sapeva ca Rosa era di Don Galluzzu, ma io allura non capeva nenti. Ma picchì ora chi capisci, ah? Da basata chi capisci ora? Tanti cosi sa. Ora capisciu tutti cosi. Sì, ora capisci tutti cosi. E allora, visto ca sai tutti cosi, cunta, chi è ca sai di stu matrimoniu? Na sira mi ni turnava cu cuccidduzza a casa e siccome era tardu, pigghiai a purtera pi fari chiù prestu. Quannu la vutata visti a Don Galluzzu ca tineva sutta razza a Rosa, io allura, quannu i visti, pi non farimi avvidiri, m'ammucciai darrè na macchia. Però io stessu. Aspetta, tutti li porci pigghiau. Quannu la vutata visti ca Rosa chianceva e diceva che non c'era? Rosa chiancennu diceva: U sacciu, u sacciu ca non c'eri megghiu, e io che essiri sempre to. Ma sì, accussì ci diceva. E iddu, iddu chi ci diceva, iddu? Iddu ci accarizzava i capiddi, aveva l'occhi russi comu... Comu? Comu un crastu. Comu un crastu, certu, davvero. Ci diceva: dunca Rosa, sintissi, maritannimi iu, e chi essiri sempri to, e maritanniti tu, e chi essiri sempri a mia. Ma no, ma vedi chi c'è ccà, oh! E nuatri non sapevunu nenti. Aspetta, ma stasira si marita cu n'autru. Ma chi svirgugnata, ma... Ma c'è un focu ranni nta sta casa. Oh, non hannu chiù russuri, se ne stannu facennu addunari di tutti. Ora però m'ha da spiegari na cosa. Chi voi? Iu, tu, Maria, Peppi, i nostri frati, insumma, tutti semu robba di lu patruni, sta beni. Però chiddu ca non capisciu iu è picchì u patruni ha essiri tuttu di Rosa. Menu mali ca sapeva tutti cosi, picciriddu. Tania, spiegaccillu tu a to soru picchì, spiegaccillu. A to soru ci l'hai a spiari. Eh sì, a to soru. Ah, cu n'autru suspiru di chistu si ne casca a casa. Ma pi davveru? Comunque, sai chi ti dicu? Cu suspira spera, e cu non spera si spara. Allora, chi c'è dopo? E io non mi pensava che era idda, idda. Sì, ma di sicuru ha statu accattarisi l'urnamentu pi lu matrimoniu. Ah, certu, pi farisi bedda. Pa stasira, no? Sai cosa facemu? Picchì non taliamu dopu tuttu sulla chiavi, videmu chi sta facennu. Videmu chi sta facennu lei, tipo... Sì, videmu, leviti, ma leviti, leviti. Oh, io sugnu tanticchia presbita, però mi pari ca sta chiancennu. Sta chiancennu. Oh! Ma chi è? Leviti di ddocu, ma la crianza! Gesù, Gesù! accussì è statu. E accussì sia, pi Gesù, Giuseppe e Maria, sempri ha statu e sempri sarà. Pi tutta quanta l'eternità. Sia fatta la vostra volontà. Amen. Ah, prima tali tu, e poi taliu iu. Davanti all'altari di la Maronna. Ah, preia, preia, fimminazza tinta. Leviti, leviti ca taliu iu, picchì su veni Peppi ni fa... Sì, sì, va bene. Rosa, avanti! Nesci Rosa, ca nuautri semu i to amichi! Nesci Rosa, forza! A stasira ci vinemu u sposaliziu, sapemu, nesci! Iu ci vaiu di sicuru, picchì vogghiu vidiri comu fannu, d'accussì quannu mi maritu iu non hai bisognu ca nuddu mi nsignassi. Antonia! Maria! Oh, ma unni su ficcati? Ma va vidiri ca su ccà intra! Videmu, videmu! Talè unni su, oh! Oh! Ma chi non c'è nenti di fattu? Ma ca u stamu priparannu! Ma guarda chi assittati ccà, oh! Ma taliati! Vò diri, unu veni di campagna, leva di travagghiari e non ha truvari nenti di prontu! Ma chi è, a sapiti a nuvità? Sì, a sapiti? E qual è, chidda di Rosa? A stasira si marita. A sapemu, a sapemu. Ah, sì? E comu sapiti vui? Ca prima di vuautri nu dissi Cicciu Burrittu. A nuautri, a nuautri mica nu dissi. Ah, a mia m'u dissi sulu di lu Rimitu. Macari a Cicciu Burritta! Cosi novi trova sta disgraziata, oh! Statti mutu, ca idda è attappata. Ca sta priannu a Maronna. Ah! A Maronna sta priannu! U Signuri avissi a priari, ca non ci rapissi l'occhi a lu beccu. Don Carluzzu, iavi assai ca va circannu l'ovu pi dariccillu pi marita a Rosa. E siccomu nna sta chianura non l'ha pututu attruvari, si nn'acchianau supra la muntagna a scuvallu comu un crastuni. E ddà supra i crastuni abbondanu. E poi ditimi na cosa, chi fu iddu a scuvallu? Certu, certu. Ca fu, u rimitu fu. Ah, u rimitu fu? Sì. Bedda matri, chi beddu rimitu ca avemu pi vaddari stu rimitacciu. Oh, u rimitu, mischineddu, nnucenti. Nnucenti? Ma comu nnucenti? Ma su sanu tutti nta stu postu ca praticamenti stu matrimoniu non si putissi fari. E iddu non sapi nenti, cu ci l'havi a diri? Ah, non sapi nenti? E allura quannu è accussì, ora ca veni, ci u dicu iu, ca stu matrimoniu non si fa. Bravu Antonio, ci u dicemu nuautri. Tu m'ha fari u piaciri ca t'ha stari muta e non v'ata miscari dei fatti di l'autri. U capistiru, sì o no? Ma miscari i fatti di l'autri? Ma c'havi malata a cuscenza! Ma chi fa, scherzi? Ngannari accussì un poviru disgraziatu! Vidi ca la cuscenza ta rugnu iu cu un suttamussu! Bravo! Ma chi cuscenza ci vai cuntannu? Bravo! E bravo, bravo! Dumani quannu sapi u patruni e ni etta fora, chi mangiamu cuscenza? Ragiuni! Ma a mia mi fa raggia vidiri ngannari accussì un poviru vecchiu e un picciottu, va, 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 ma chi t'ha fari raggia? A diri inveci ca si invidiusa! Giustu! Certu! Vuleva vidiri a tia o postu di Rosa! Senti, tu sempri cu sti ritornelli ti nni nesci, non sacciu chi diri. E tu sempri cicala sparittera, sì. Bravo! Ma dicitimi na cosa, non l'aviti n'autru locu unni quistionari, ah? Picchì non viniti, forza, tutti fora di ccà intra, forza, muvemuni! Oh, che bella sta gallina! U sapemu ca ti mariti, ma chi, mancu tu sinu vuoi vidiri? Nisciti fora di cursa, ca nuddu v'ha capiri! Ma che là! Ma voi così mi sentite, guarda, tutti fora! Rosa, iu puru mi nn'haiu a jiri. Tutti, tutti vi nn'ati a jiri. Devi stari... No, sugnu iu, Mica. Mica, Mica, m'ha scusari, lu sai. Haiu cchi tesoru. Haiu cchi tesoru ca mi fannu addannari senza ca iu ci haiu fattu nenti. No, no, non chianciri, Rosa, picchì s'annunca fa chianciri puru a mia. No, Micuzza, tu non chianciri. Non chianciu cchiù, vidi, non chianciu cchiù. Però tu m'ha fari un piaciri, ma lassimi sula. Nesci, vogghiu stari un pocu sula. Mi nni vaiu, però basta ca sacciu ca tu non l'hai cu mia, iu mi nni vaiu cuntenta. Non l'haiu cu tia, Mica, non l'haiu cu tia, ti mi puoi diri tranquilla. Pi favuri, lassimi sula ora. Rosa, Ma pirchì? Chi ti mariti stasira? Sì. E ogni vota ca ti mariti chianci? Oh, la santa innocenza! Macari iu era accussì. No, non chianciu pirchì mi maritu ogni vota. Senti, Nicuzza, però, vattinni, fammillu stu piaciri. Nesci. Sì, appoi ti chiamu. Però non ti la scurdari, Rosa. Non mi scordu, tu giuru. Non ti scurdari. Non ci dicu nenti mancu ai to soru. No, no, non ci l'ha diri, pirchì sennò ca poi mi dunanu lignati. U sacciu, mi, u sacciu, però ora lassami sula. Sì, sì. No, no, non ti scurdari, eh? Non mi scordu. Non ti scurdari. Comu mi putissi scurdari, po? Cummari Antonia, cummari Maria, u rimitu c'è! Unn'è? Unn'è? Vai, faccia u rimitu, u rimitu! Ma dove passari? Ma chi lu passa? Ma chi lu passa? Mammuzza mia, facitimi mòriri prima ca arriva stu mumentu. E si non mi faciti mòriri, facitimi attruvari u curaggiu di putirimi ammazzari iu stissa. Non mi faciti maritari, no. Guarda, mi sapeva che non voglio essere. Oh, faciti passari ora. Oh, ma che carità! Oh, ca vossia sulu è? Oh, veru, e sulu sugnu. Ci portu un muccu di vinu? Sì, sì, fammi stu favuri. Ma mi si senta che sta qua. M'assettu qua, m'assettu qua. Ai, ai. Salutamu, salutamu. Ma chi è, tutti pari fora, sì. E non ci pigghiati ora. A st'ura si stati facennu riposu, veru riposu? E iu ca fazzu acchiana e scinni, ca sti jammi non mi sentu cchiù, ormai ci l'haiu sicchi stinchi di li jammi. Ma unn'è u picuraru ca s'ha maritari cu Rosa? Ora veru, ora sta pissannu cosi ntô munti, sta pissannu. L'animali, cosi, avissi a essiri ccà ntô venniri. Ma com'è, com'è stu picciottu? Com'è? Ma figuratillu chi putissi essiri un picuraru. Ma che dà, caccia u vinu, pecuri, porci e voi. Mutu, vidi ca sta parrannu. Ma certu, ma la figura non ni fa, giustu? Parrassi, parrassi. Però ci sugnu iu ca... Certu, si tu, perciò iu ti fa mali, però. Guardati, pi diri la verità, ma la figura mancu chiddu ccà intra ni fa, cu vuatri. Pirchì aviti a sapiri ca Vanni, accussì si chiama Vanni, è un carusu intelligenti e macari caritatevuli. Veru chi vi pozzu diri, bonu, un carusu timuratu di Diu. Certi voti è chi sacciu comu un picciriddu, ma havi na forza, carusi, ma na forza capaci d'affruntari un toru. Accussì, sì, e di chi è picciriddu, è macari capaci ca diventa un liuni e scannari un omu comu si fussi un agnidduzzu. Ah, ora itavinni! Forza, itavinni! Itavinni a casa, ca Rosa non voli diri a nuddu. Sempri iddu sfascia iocu. Lei u sapi chi è chissu? Cui è? Cui è chi? Cui è chi? Ammatula liscia e fai carrozza, Rosa tu è di mammura. Oh, vini, vini, tutti vannu, forza! Ma tantu ci vinemu a matrimoniu, sì, sì, e ni mittemu a sunari tutti i tamburelli. Forza, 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 forza! Vini, vini, vannu. E quasi poi! Sunu cuntenti, sappunu ca c'è stu spusaliziu stasira. E perciò su cuntenti. E se mi s'assittassi ca c'è a parrari. Oh, no, megghiu stari accussì. Chi m'ha diri, Peppi? Chi m'ha diri? C'è diri, però, ma vuoi diri la verità, eh? C'è diri una cosa importante. Ma così è chiaro, ora che viene qua. Sì, sì. Chi vuoi? Non è che posso fari acchianari e scinni di li muntagni. Peppi, chi vuoi? Ormai la c'è. Ma vossia non sapi nenti. Chi è sapiri? Comu ca sapiri? Chi è sapiri? Chi c'è? Allora ci dicu, frati Gaetano, su è veru chiddu ca dici vossia, ca stu Vanni è un omu veru, un omu fattu, stu matrimoniu, stu matrimoniu non l'ha a fari. Sì, ma chi dici, Peppi? Ma certu ca è un omu veru, ma pirchì non fa stu matrimoniu? Stu matrimoniu cu Rosa non l'ha a fari, e vossia non è un omu stupidu. Ma pirchì? Si pò sapiri, parti! Ma pi carità, mi facìa cchiù ntelligenti, e sì ca non mi munnu! E appuntu pirchì sugnu un omu di munnu, mi va diri, vabbè, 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 vabbè. Pirchì Peppi a Rosa t'a vulevi spusari tu, e a vulevi beni tu a Rosa. E ora chi fa? Picchì non t'a putisti maritari a Sparulìa dda carusa? Eh? Iu vuliri maritarimmilla, iu vulilla beni. Ma picchì? Frati Gaetanu, ora comu ora, su m'a puttassiru vistuta china china d'oru, comu a Madonna dô munnu, iu ci dicissi no, no! U capiu? Ma siccomu sugnu un giovanu d'onuri, comu cridu ca essiri macari stu giovani, iu sta cosa la vogghiu fari, non s'ha fari stu matrimoniu! Eh! Ma stai parrannu? Ca razza di no! Sì. Ma chi cosa è? Chi c'è ca haiu a sapiri? Qualchi cosa non sacciu. Gaetano, a pochi paroli ci dicu iu. Chi? Rosa vinni accumpagnata di so patri ccà, di mia. Sì. Almenu comu si cridiva, è giustu? E mi vinniru a dumannari a limosina. Ora, tutti pari sannu ca Rosa è una bedda figghia. Sì, sì. Don Calluzzu, iu patruni di ccà intra, sì, e macari iddu è un beddu figghiu. U fattu sapi chi è? Ca un beddu jornu u patri di Rosa addivintau u mulinaru di ccà intra, sì, e Rosa u sapi chi addivintau? Chi addivintau? A mantinuta dô patruni addivintau. Chi dici, scuminicatu? Chi dici sti cosi? Ci dicu, allora vossia non sapi a storia. Allora ci la dicu iu, don Carluzzu s'avrà a maritari pi forza cu na signurina ricca. Siccomu idda, sannu ca ci sequestranu tutti cosi, sì. Ci sequestranu i cosi? Sì. Chi ci sequestranu sti cosi, guarda? Diu santu. Ora sta signurina chi vinni a sapiri di sta smanedda ca c'è fra Rosa e don Carluzzu. Sì. E allura ci mannau a diri, tannu ti maritu quannu tu prima ci attrovu u maritu a Rosa. Pi chissu iddu lestu lestu ci ha circatu u maritu a so nnamurata. Sì! Oh. Sì, sì. Fitusu, sti cosi non si dicunu. Non si dicunu. Non si dicunu. Ma sa sanu tutti. Ma sta bedda figghia ca nta facci pari na marunnuzza, ma. Gaetano, sta storia la sanu tutti. E siti tutti fitusi! Ah, sì? Sì. Accussì dici vossia? Sì. Ma u sapi chi staiu pinsannu? Ca vossia è misu d'accordu cu iddi. Sì. Sugnu d'accordu. Ma datu ca non mi cridi, ma chi ti mbriacasti di matina? Ma quali mbriacu? Non sugnu mbriacu iu. Ma cu voli ca ci l'haiu a giurari sta storia? È vera! Ccà è, ccà è, u zitu c'è, u zitu! Ehi! È propriu u zitu, ccà è, u zitu c'è, u zitu! U zitu c'è! Quantu beni ca mi faciti! Però non m'occupati, accussì allora mi faciti mòriri. Frati Gaetanu! Vanni! E vossia chi arruvau prima di mia? Sì. E iu appi a pèrdiri tempu, appi a fari na cunsigna, na para d'animali, però appena finì, accussì a sàutu mi fici a strada pi vèniri ccà. Ma veru ca c'è tanta bedda genti, eh? Ma guardi, che faciti che passa? Ma è u giuru ca mi viri quantu passa ancora. Ma tu sai? Certu, iu sugnu, ma. Veni ccà, veni ccà. Tu siti l'unica ca t'ha maritari cu Rosa, vero? Sì, sì, certu. E ci vurrei sempri beni. E picchì? Pensa ca Rosa è na bona figghia e iu ti vogghiu beni cchiù di Rosa. Su tu la fai chianciri, però. Graziosa, ma tu chi si, macari di casa ccà? No, iu staiu ccà vicinu. Però iu a Rosa a vogghiu beni cchiù assai di li me soru. Sì? Sì. Ma cosi, cosi di pazzi, ma quanta bella genti ca c'è ccà, eh? Sì, cuntentu, veru? A sapiri, fra Gaetano, ca iu propriu pi Rosa mi facissi a strada avanti, arreri e continuassi a farammilla n'autra vota, sulu pi vidiri a idda. E chi si certu, si forti, carusu forti. Però iu a menzu a vuatri n'a vidu, unni è? Sì, ma ora itavinni, forza, a casa passa tuttu pari, forza, itavinni a casa. Aspittati, aspittati, picchì non mannati? Ma si sta facennu bellu pi tia. No, no, no. Grazie, grazie. Ma non li mannati, comu? Su tanti cuntenti, pari ca si stanu maritannu tutti pari, pari. Si stanu maritannu, veru? Rosa ancora. Eh no, picurareddu beddu. Così bellu. Ma nuautri, cu tutta sta pompa, cu tuttu stu lussu, non ni putemu maritari. Nuautri chi voi? Semu poviri contadini. Ma iu nenti pagu, tuttu cosi u patruni paga. E chistu è giustu. Chistu si sapeva. Picchì un picuraru affezionatu comu a tia merita chistu e autru. E macari autru, sì. Veramenti, suddu è pi chissu, non meritu nenti. No. È veru ca iu, fin di nicu nicu, haiu statu sempri a lu sirviziu di lu me patruni, però iu quannu mai haiu scinnutu di la muntagna? E si non fussi statu pi l'amuri di Rosa, iu chi fa, scinneva? Ah, vai, ca scinnevi, vai! E chi avissi lassatu li me voi, li me picureddi? No, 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 no. Però u sapiti chi haiu fattu? Qual è? Qual è? Nta na jurnata accussì bella pi mia, lu me pinseri è sempri nta la me picuredda Ianca. U sapiti comu a chiamai? Comu? Vuliti sapiri? Comu si chiama? Rosa. Beh, beh. Ora mi dici una cosa troppu. Ah, lassali jiri, lassali jiri. U me pinseri sempri nta li me picuredda java. Ci nn'è lupi supra muntagna? Lupi? Certu ca ci nn'è. Sapiti quantu n'ancuntrai? Anzi, speriamo ca non ci nn'è ccà sutta. Ci nn'è? No, no, ccà sutta non ci nn'è. Ma po' truvari qualchi crastu, sicuru. Sicuru! Non sacciu. Allura, unni è? Ma comunque. Perciò. Rosa. Rosa, va bene, va bene. Ora, a chiamu iu. Ma siti assai, pi daveru. Ma chi è chista? E iu sulu chistu haiu persutu, pirchì non è ca iu haiu statu sempri puvureddu, sempri. Ma però... E sti scappuni? Unni è chi fa? Ehi, salutamu a tutti! Giovanni, chi è, non è venuto ancora? Casu non ci pensa. Ah. Se ci permette, ci vulissi vasari la manu. No, manu, manu, quale manu? Lassa stari. Ma a proposito, fra Gaetano, non sapiti unni è Rosa? No, ma pensu ca è intra, si sta abbissannu. Don Liborio! Sì, eccellenza. Jiti dda banna e ci diciti ca stamu aspittannu, subito! Eccellenza, scusati, ma iu ci avissi a parrari d'urgenza. D'urgenza? Sì. Putemu parrari cchiù tardi, fra Gaetano. No, no, che si fora, pirchì è una cosa ca nni fa di cuscenza. E possiamo aspettari cchiù tardi, ora nni parramu, fra Gaetano. Mi raccumannu. No, no, non si preoccupi che non tardu. Mi raccumannu. Comu finiu? Rosa, no, non spunta Rosa? Rosa a momenti veni ccà. A momenti veni ccà! Rosa! Rosa, dico! A momenti veni ccà. Ah, fate largo alla baronessa. E che ha fatto finora? Stava pittinannu. Bella, parola d'onore. Comunque, eccellenza, comu finiu? Iu ci dissi ca quannu era u mumentu mi faceva truvari pronta, giustu? Sugnu pronta. Vanni? E a Vanni chi fa? No cerchi? E cu è? Cu canusci a casa? No vidi che è ccà? Tu sì? Amuninni. Ma comu, nuatri mancu una parola n'amu a diri. Ma chi voi, s'affrunta? Ma pare ca ci avissi suggestioni di mia, non... Veni ccà, sa. Eccellenza, prudenza. Parra subito cu voi. Prudenza, ma Vanni. U zitu è vistutu, e a zita? A zita è vistuta, u zitu non è vistutu. Ma u vistiteddu ca purtassi antura? Vanni, Vanni! Mi dica, eccellenza. Vistu ca tu vistiteddu non hai, iu ti fici purtari u vistiteddu di don Liboriu. Vai dda banna, anzi, don Liboriu, u ccumpagnassi, ci facissi mettiri stu vistitu ca pari bellu daverinu. Tamburinu! Grazie, eccellenza. Io tuttu lu beni ca vossia mi sta facennu, non m'abbasta tutta la vita a fari cumpensari. Eccellenza. Grazie, eccellenza. Nenti, nenti, iti, iti. Eccellenza, eccellenza. Iu haiu a parrari cu voscenza. Un minutu, fra Gaetano. Ehi, fuori! Fuori! Forza! Fuori di ccà intra! Fuori di ccà intra! Parrati, fra Gaetano. Quali, cuscenza, vulissi sapiri una cosa. Fra Gaetano, non ne putemu parrari fra un pochinu. N'amu a parrari pi forza ora. Don Liborio! Vossia aspetta un minutu. Don Liborio! Don Liborio! Sì, eccellenza. E dobbiamo correre quando io lo chiamo. Sì, eccellenza. Fatemi una cortesia. Purtatimi a fra Gaetano e dateci chi parrari, quannu non vegnu disturbatu né ccà e mancu l'emitaggiu. Siamo intesi? Sì, eccellenza. Andate. Fra Gaetano, ci vediamo fuori fra qualche minuto. Grazie. Iu staiu aspittannu. Vossia m'aspetta ca staiu vinennu. Per favore, perché è una cosa importante. Non dubiti. Prima di stu matrimoniu ci haiu a parrari. Non ci su problemi, fra Gaetano, staiu vinennu. Va bene. In nome della Madonna, non mi fari maritari cu Rosa. Non tu vuoi maritari a Vanni? Ma chi niscisti pazza? Tu a Vanni, to maritu? No, iu non vogghiu, mi fari ribrezzu, no, no, no. Ma chi vulevi per casu? Un mariteddu assigghiurunatu? Unu gentili? A nuddu vogghiu! Ce l'haiu u dirittu di non vuliri a nuddu? Ah, Maronna mia! Tu a Vanni, to maritu. Picchì? Picchì mi l'ha fari maritari pi forza? Tu dumannai iu stu matrimoniu? Almenu fallu, fallu pi tuttu ddu chiantu ca fazzu pi tia, Carlo. Ma fallu pi tutti ddi duluri ca mi costi. Ma cerca di muvìriti a cumpassioni di sta disgraziata, no? Non mi fari mòriri, non mi fari mòriri, vergogna di mòriri. Ma chi tantu ribrezzu ti fa stu picuracciu? Oh, e comu su mi fa ribrezzu? Ma tantu, Rusidda, iddu non su fici diri mancu du voti, sapi tutti cosi. Sapi tuttu? Tuttu sapi, tuttu. E accunsenti a spusarimi? E su non accunsinteva iddu, tu chi pensi ca non nni truvava n'autru? Oh, Madonna mia! Ma com'è possibili? Com'è possibili ca nta stu munnu ci sunnu uomini accussì vili ca p'amuri di dinari maritunu fimmini ca hannu statu di autri? No. Carla, ammazzimi, ma iu a dd'omu non mu maritu, no! Tu maritu, no, tu maritu, no! No, tu maritu. Sì, tu maritu. Tu maritu. Sòsiti, sòsiti. Asciuchiti st'occhi. Erca, la cosa. No, tu! Oh, non ci vosi mettiri u vistitu! Oh, don Carlo, non ci vosi mettiri u vistitu! E nenti, nenti, zoccu si voli mettiri si metti. Ma accussì staiu megghiu, ah, chi sacciu, mi sintevi già nzappu. Va beni, cuntentu tu, cuntenti tutti, non ci su problemi. Iu sugnu prontu, eccellenza. E allura, Vanni, vidi ca tutti cosi su pronti. U rimitaggiu è ccà vicinu, u parrinu è già prontu, a chiesa è parata in festa. Appena veni Rosa, ni nni jemu. Tu, pigghia stu sciallu. Grazie, signor. U pigghiu iu, u pigghiu iu. Comu finiu cu stu sciallu? Ancora non arriva stu sciallu? U sta puttannu. U sta puttannu? U sai comu su i picciriddi? Certu. Tu ci visti chi? Avanti, Vanni, fimmini cu fimmini e masculi cu masculi. Sì, a mannira però. E senza lu tempu. E passa avanti ca ti nn'adduni. A camina, co! Ah, ma chi? Eccellenza! Prima ca si maritunu, bravi! Gaetano, facitili jiri avanti, tantu non si ponnu maritari senza me presenza. Non si ponnu maritari? No, non si ponnu maritari senza me presenza. Semu sicuri? Sicuri semu. Liborio! Liborio! Ma è possibile che quando ti chiamo devo chiamarti tre volte? Sì, eccellenza. E allora, Liborio, jiti avanti e facitili maritari subitu, iu non ci haiu arrivari ddà, quannu arrivamu ddà ogni cosa ha essiri fatta. Sono stato chiaro, Liborio? Chiarissimo, eccellenza, vado. Vada, vada. Oh! E tu non ci vai ô matrimoniu? Eccellenza, no. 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 E picchì non ci vai? Picchì non ci vogghiu iri e non ci vaiu. Ah, non ci vai? No. E allura, vistu che era accussì, sai chi ti dicu? Pigghiati sta struscia, sti quattru rubiteddi e vattinni fora di ccà intra. Quannu è pi chissu u fazzu cu piaciri. E subitu, vattinni, subitu! Cu minuti e mi nni vaiu. Pezzu di viddanazzu tintu! Chi è ca dicisti? Oh, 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 e chi? Accussì? Eh? Dopu ca chiddu ha manciatu u so pani, si cumbatti di stu modu. Eccellenza. Ora sintemu chi c'è. Parrati, parrati, fra Gaetano. Non sacciu comu haiu a cuminciari. E allura ni nni jemu, su non sapiti. No, no, no. M'ha' a pirdunari pirchì non staiu dormennu. Vulissi sapiri. Parrati, parrati. Voscenza ha avutu a Rosa? Ha avutu a Rosa? A Rosa? Sì. Iu? A Rosa. Iu a Rosa! No! Fra Gaetano! Iu a Rosa! Ma mi lo... Ma chissu, fra Gaetano, chissi su tutti chiacchiri, picchì su tutti mmiriusi, picchì iu a Rosa l'haiu trattatu megghiu di l'autri, e allura si misunu a nesciri tutta sta bella stoppa. Chissu, chissu è. Ma in effetti, vossignuria ca mi criditi, putiti prestari fedi a sti chiacchiri. E poi, a don Carlucciu ci putissunu mancari fimmini ca non fussunu degni di iddu, fimmini ca non fussunu avviddanati. Chissu dicevu iu, sti mali lingui, sti mali lingui. Sì, ma sugnu cuntentu. E tu, immaginari ca era iddu, dda lingua sacrilega, sì, ma l'ha immaginari. Frati Gaetanu, iu a cuscenza ci l'haiu a postu. Chiddu ca ci avìa a diri ci u dissi e ora mi ni staiu jennu, non mi interessa cchiù nenti. Sì, lu sapevu. Non fari accussì, senti, chiuttostu ci diri grazie, pirchì ha manciatu u so pani di nicu nicu finu a ora. Sì, un pezzu di sparri. U so pani! Sì. U so, u me pani, ca mi l'haiu guadagnatu a suduri di sangu! Appizzannu a me bedda gioventù davanti a stu criu! E a dintra ddu mulinu! E va beni, gioventù e gioventù! Ora nesci di ccà intra prima ca ti pigghiu a cauci, pezzu di vittinazzu tintu! A cu è ca ci dati i cauci? A chi? Cu stati parrannu? No, comu vi chiamati? Ti dissi ca non è veru! Ma chi ci aviti nta testa? Ci cridu, ci cridu iu! Non è veru! Perciò, matri Diu, si non fussi pu rispettu ca ci portu a vostru patri, una sula cuzzata ca vi dassi ccà, di catinazzu dô coddu, vi facissi fari a morti dô cunigghiu! Accussì parri cu mia? Sì. Ecco. Cu to patruni parri accussì? Ma quali patruni e patruni? Ccà non ci su né patruni né servitù. Ccà ci su omini veri, cu scocca nte pusa, sangu nte vini e i stissi diritti. Ma chi criditi? Ca mi faciti scantari ccà a vostra prisenza? Oppuru criditi ca stati parrannu cu Rosa? Frati Gaetanu, chi ci dissi non era veru? E inveci è veru! Non è veru! Chissu! Chissu è l'omu nfami ca nfancau a Rosa, a svirgugnau davanti a tutti! E comu si non bastassi, u sapi chi sta facennu? A sta facennu maritari cu Vanni pi cuntinuari a essiri u so nnamuratu! Iu! Iu l'haiu vistu notti pi notti scavaccari unu dô bagghiu e trasiri nta stanza di Rosa. Chistu, chistu è unu dô bagghiu e nta stanza di Rosa. E si stai dicennu una menzogna, ora stissu u Signuri m'avissi a castigari in stu mumentu. E me matruzza dô celu m'avissi a maladiri tuttu u latti ca mi desi quannu era picciriddu, goccia pi goccia. Ora, si ci aviti tantu di curaggiu, facitilu vui stu giuramentu. Giuratilu! Fatelu! Non hai curaggiu, non t'abbasta u curaggiu. Frati Gaetanu, cu è ca havi ragiuni, iu o iddu? Oh, hai vistu chi c'è ddocu? Ora finalmenti sugnu cuntentu, mi ni pozzu iri, sì, mi nni vaiu di ccà intra. A chi vi criditi ca eru? Un gran signorottu? Inveci siti un vile! Siti na crapazza rugnusa! Oh! Ehi! Oh! Invece stu matrimoniu! Stu matrimoniu non c'ha fari, stu matrimoniu! Me matri tu! Ormai si sono maritati, vostra sorella ha stutatu macari i cannili e stannu venennu tutti pari ccà. Ah, sì, no! Ma vogghiu vidiri! Ti vogghiu vidiri! Ti vogghiu vidiri! E bravi, bravi! E bravi! Grazie, grazie. E bravo, bravo! Grazie, grazie, quantu beni daveru ca mi faciti. E fra Gaetanu ca non visti nta chiesa, unni si nni iu? Don Liboriu, unni si nni iu fra Gaetanu? U sapiti vui? Ha da chi fari, sta per tornare. Ah, ho capito. Ah, ma com'è? Ccà non c'è nenti. Aspettate che ora qualcuno... Rosa, porta qualche cosa per mangiare, Rosa! Ai, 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 ai. Ha statu pi daveru lu jornu cchiù bellu di la me vita. Ma io sugnu cuntentu pirchì siti cuntenti macari vuàutri, pirchì vi vedu pi daveru cuntenti. Eh? E ora non vi preoccupate ca ci sugnu io ccà intra e manciamu e vivemu a volontà. Va bene? Pagu tuttu cosi io, non vi preoccupate. Ah, che bello, che bello, pi stari ccà a menzu a vuàutri, sapiri ca mi vuliti beni, e sugnu tantu cuntenta, pi daveru. Ai, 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 ai. Ma allura, ma chi sta facennu? Ccà, ccà. Mancu chi n'accurgemu. Unni è? Ih, ih, talè cu sta vinennu! Puru l'omu! Puru l'omu! Ora s'abballa, cara, basta ca s'abballa! Ora s'abballa! Ora s'abballa! Salutamu! Unni è lu zitu? Ccà, ccà, e chi è, zitu orbu? E chi voi, sì chi l'haiu? Ah. Beddu picciottu, oh, iè, beddu, mustatu pi daveru, auguri! Grazie, grazie. E chi ciauru! Ma di chi, di chi? Di zitu! Aspettate, aspettate, ca ora vi dugnu qualchi cosa duci. Ma mangiamu, ah, mangiamu, mangiamu. Avanza, ca, forza. E chi? Aviti la sacchetta spunnata? Spunnata no! Chi è scusuta, ma chista sula haiu! E dicitimi una cosa, caru Turi, quantu figli aviti vui? Iu? Sì. Iu ccà sulu sugnu. A casa haiu quattru figghi e na mugghieri. Botta di sangu nta lingua! A casa haiu quattru figghi e na mugghieri. Sì, e to soru cu tamburinu. Vogghiu diri ca me mugghieri è incinta. Ah, chi è uovu, ma ci pari sempri manziornu. E allura taliati chi fazzu. Ora, vistu ca aviti sta sacchetta spunnata, ci pensu iu. Mi nni vaiu a dda banna, haiu bellu vistitu, u pigghiu e vu dugnu. Sì. Va beni? Ca u Signuri vi ringrazia e San Giuvanni vi la renniri sempri pu beni ca mi faciti. Ma no, e chi semu a chistu, anzi, u sapiti chi vi dicu? Di ora in poi, se v'aggiuva un pocu di farina, tannicchia di favi, putiti veniri tranquillu, ca oramai ccà intra iu sugnu u patruni. Ogni matina a li 7 sugnu avanti u mulinu. Bravu, bravu. Avanti, sta jennu a pigghiari stu vistitu, sta jennu. Ammuccamu, Turi! U vistitu, u vistitu, ma... Senti, senti, cumpari Turi, chi è ca t'ha dari cumpari Vanni? Cumpari Vanni? Chi è ca t'ha dari un vistiteddu, picchì? Benissimu! Picchì ora nni l'hamu a spartiri, non ti pari giustu? Mi pari giustu. Non ti pari chiaru? Chiaru? No, pi mia c'è sempri scuru, annuvulatu. Avanti, non cuminciari, non parrari accussì, non semu soci, scusa. Soci semu. Chi luni non ni spartemu? Sì, iu sulu nni manciamu. Ma non fari u so, i luni nni spartemu, i marti nni spartemu, i mercuri nni spartemu. Suddu cchiù su coppa chi fari, non ni spartemu macari? No, non ni spartemu, i coppa i pigghiu iu ca non ci viru, tu ci viri e scappi. Avanti, non parrari accussì, picchì ogni vota iu tornu e portu un tummuluni, u vuscu macari iu. Ah, e sintemu comu è ca vulissimu spartiri stu vistiteddu. Na divisioni semplici semplici. Semplici, videmu. Senti comu fila e comu camina. E videmu comu... Perciò, i causiddi, i causiddi mi pigghiu iu. Sì. U gilaccazzu tu pigghi tu. Sì. A giacchittedda, chi c'è a giacchittedda? Certu. A giacchittedda la pigghiu iu. Certu. A coppulazza inveci, a coppulazza ta pigghi tu, eh? Certu. Na divisioni perfetta. Bellu, veru, tuttu rittu, bellu, ma chi è? Mancu na toppita nera comu è ca fila. Certu. Bellu, a mia stu discursu mi piaciu. Certu ca comu spartisti stu vistitu ti vesti sulu tu, iu arrestu a nura. Ma no, ma no. Oh, guarda, facemu na cosa. U spartu iu u vistitu. No, no, oh, ma no. Attenzioni, basta. Si fa comu dicu iu. E allura facemu na cosa. A giacchitedda ma pigghiu iu. Minchiuni. U gileccazzu tu pigghi tu. Certu, perfettu. Au, i causiddi mi pigghiu iu. Giustu, a cuppulazza ta pigghi tu. Ma sì, u soru tu va buffari, va, tranquillu. E u portu appressu. Ma picchì? Ma comu? Vuatri vi mintiti ca si quistionanu intra a me casa, nna gnonna accussì? Avanti, vulìa, vulìa. Ma ma chi è giustu u vistitu si l'ha pigghiari sulu iddu? E dô so è u vistitu. Ma non stai capennu, io non sugnu macari puvureddu. Ma io non farò così, e voli diri ca pi vui ci ni sarà. Ah, siamo contenti tutti. Allora, caccia u vistitu, ciù poggiu nta seggia, ora però n'amu a fari na bella ballata. Ora s'abballa! Ora s'abballa! Ah, ma ballamu, eh? Oh! Ballamu, ballamu! mali e voli stari sulu. Oh, oh, nenti, si balla n'autra vota a casa. Tutti a casa, cumpari Turi a casa, macari vui, forza! Tutti, amunì. Oh, cumpari Turi. Oh, avanti! E ora chiudi a porta, Vanni. E buonanotte, eh? Buonanotte. Buonanotte, Rosa. Buonanotte. Rosa, chi hai? Non ti senti bona? Li picureddi si nni jeru tutti pari. E arristau lu so picuraru, la so picuredda preferita. Rosa! Ma chi è ca voli? E chi ti scanti? Nenti. Don Liboriu, mi pari ca accussì si chiama. Mi dissi di chiudiri lu putticaru. E iu u chiudii. U chiudisti? Bravu. Tutti cosi finenu cu calma. Rosa, ora semu suli. Semu suli comu a du tuttuli nta 'n nidu sulu. Sacciu, Rosa, iu, se mi cridi, mi sentu na cosa dintra di mia, ma non lu sacciu spiegari. È na cosa nova. Rosa, tu me mugghieri. Mugghieri. Oh, comu sona duci stu nomu nta l'aricchia, eh? Iu, chi sacciu, mi fazzu assittari vicinu a tia, Rosa. Mi fazzu assittari ccà. Beh, si sta megghiu di essiri assittatu nta seggia. Talìa, vo' pruvari? Assittiti ccà, veni ccà, Rosa. Assittiti. Non ti scantari ca non tu loddu u vistitu, talìalu chi è pulitu, u puliziai ora ora. No, no, grazie. Ccà staiu megghiu. E allura mi susu. Però, veru, Rosa, ca tu non si tantu bona cu mia. Picchì? Picchì sugnu un picuraru? Ma si pò sapiri chi è ca voli? Chi è ca voli? Chi vogghiu? E chi è ca tu sacciu diri chi è ca vogghiu? Sulu la Maronna e l'angileddi tu putissinu diri chi è ca vogghiu. Però, Rosa. Oh, lassimi stari, ca ccà ci staiu megghiu, capisti? Picchì ti parli accussì? Ma non è veru ca picchì sugnu un picuraru? Iu chi ci pozzu fari si sugnu un picuraru? Diu, quantu è longa sta nuttata! Iu haiu statu sempri sulu e haiu vulutu beni sulu a li me armaluzzi. Però ccà intra iu haiu un cori e tu dugnu e fazzu la qualsiasi pi tia, Rosa. E poi quannu unu è felici si dimentica tuttu. Rosa. Oh, ma chi tu nzignaru supra a muntagna stu jocu? Supra a muntagna? Cu mi l'ava a nzignari supra a muntagna? Iu dda supra sempri sulu haiu statu. Li me amici hannu statu li pecuri, li me cumpagni li lupi. Anzi, li me cumpagni li cani, pirchì li lupi hannu statu i me nemici. Rosa, dammi la to manuzza. Ti giuru ca non ti troverai scuntenta, Rosa. No, Vanni, no. Anzi, su mi vo' fari cuntenta, arritiriti dda intra. Lassimi sula. Comu si scappata, Rosa? Cu mia ca t'haiu vulutu tantu beni. Guarda, guarda, Rosa, vedi chi ti fazzu a vidiri. Ah, vidi chissa? Chissa è na lira. Na lira ch'è nova. A prima ca guadagnai. E non mi l'haiu vulutu spenniri mai. Ora, sai chi fazzu? Tu si me mugghieri e t'a dugnu a tia. Ti, t'accatti chiddu ca voi. Ti. Chistu, viri, chistu è un pezzu di 12 tarì d'argentu. Talialu, talialu chi è beddu, talialu. U sacciu, iu macchiatu di sangu. È sangu miu, Rosa. Vuoi ca ti cuntu comu fu? A sapiri, Rosa, ca iu fin di picciriddu haiu statu sempri a lu sirvizzu di lu me patruni. Ci fu un periodu di tempu ca iu ogni sira mancava na picuredda. Giustamenti u patruni acchianau di mia e mi dissi: "Senti, Vanni, stai attentu a chiddu ca ti dicu. Si continui accussì, iu ti licenziu di lu me sirvizzu." Immagini, Rosa, chi furunu ddi paroli pi mia. Iu chi haiu vulutu sempri beni a li me armaluzzi e haiu fattu sempri lu me duviri. E allura, sai chi fici? Dicisi d'appustari pi vidiri cui è ca m'arrubbava sti picureddi. Era na notti niura, comu la pici. Signuri, pari ca si l'ava scurdatu ca 'n terra c'eranu i cristiani. Acqua, lampi, focu, pareva la fini di lu munnu. Iu era assittatu supra un timpuni. A un certu puntu ntisi fujiri na cosa. Nun capii chi puteva essiri. E sentu un lamentu di na picuredda ca faceva mè, mè, comu si m'avissi dittu: "Vanni, aiutami!" E allura pigghiai lu furiolu ca m'arriparava di lu friddu, lu ammugghiai nti lu razzu e m'appustai davanti a la porta di la mànnira ad essiri ccà passatu. Quannu a un certu puntu ntravisti du occhi ca nta lu scuru luccicavanu. Era la saguma di lu lupu ca aveva na picuredda nta la vucca. Allura chi fici? Cu sta manu ci luvai la picuredda e cu chista ci la parai davanti. Lu lupu, vidennusi luvata la preda di la vucca, m'allanzau e tutti dui parevamu na pirsuna sula. Lu lupu mi sgaggiau, li forzi mi mancaru. E appi lu curaggiu di priari la Maronna. Marunnuzza di lu munti, ma è propriu veru ca hê mòriri pi fari lu me duviri? Marunnuzza, pari ca m'avissi ntisu. Mi vinni tanta di dda forza ca pigghiai lu lupu pi li zampi, lu isai nta l'aria e lu sbattii 'n terra. Lu lupu m'allanzau, iu lu strincii forti pi lu coddu e tutti dui cascammu. Iu cascai di ccà e iddu di ddà. Non sacciu quantu tempu passau. Sacciu sulu ca quannu m'arrisbigghiai era nta la casa di li cuntadini. E u sai cu c'era attagghiu a mia? C'era lu me patruni. U sai chi mi dissi? "Bravu, Vanni! Hai fattu lu to duviri! Te ccà stu pezzu di 12 tarì d'argentu e arruòdditi ca tanti lupi ammazzi, tanti pezzi di chistu avrai!" Però lupi non ni vennunu cchiù. Iu non ni potti varagnari cchiù. U viri, mentri ca iu ddu jornu stava taliannu, mi cascau na goccia di sangu. Nun a vosi asciucari. È sangu miu, Rosa. Dillu tu. Mi pari pi nenti. Chiddu ca vuoi. E chi dillu stu No, Vanni, tantu è. Vo cucchiti. E pigghiatillu stu dinaru. Dissi vo cucchiti ca si stancu. Chista. Non sugnu stancu. Chista è robba to. Robba me. Robba nostra, vuoi diri. Vanni, sapitilla nta to cammira. Nta me cammira? Rosa, nta nostra vuoi diri. Nta to. Ddà. Non hai statu tu a fari sta divisioni? Iu di ccà e tu di ddà. E picchì? Iu sugnu un picuraru allura. Però tu dissi, nto cori hai un pettu. E iu nto cori, nto pettu, stu cori ca haiu, ci l'haiu tuttu a tia. Iu ti vogghiu beni e ti haiu vulutu beni sempri. E haiu rinunciatu a tuttu. E mi offrii a vuliriti beni, pi lassari la memoria di me patri e di me matri. U vuoi sapiri picchì? Anzi no, non tu dicu, picchì tantu tu u sai megghiu di mia u picchì vogghiu ca tu ti cucchi a dda banna. E chi haiu a sapiri megghiu di tia, Rosa? Parra! Chiddu ca ti dissimu prima di maritariti cu mia, e tu, Vanni, accunsintisti. Ti dissi sì. 'Un sintìa a vuliriti beni. Macari chiossai dâ memoria di me matri e di me patri. E chi cosa vuoi chiossai? Poi u sangu è u sangu ti dugnu. Ma chi fai? U cosu! Ma chi fai? Chi fai? Chi? Madonna mia, non ci 'a fazzu cchiù! Hannu 'ngannatu macari a chistu! Ma chi hannu fattu di mia? Chi hannu fattu? Rosa, ma chi hannu fattu di tia? Parra! Ha dittu paroli ca mi stannu spizzannu lu cori. Parra! Oh, no, lassami stari. Mi sta sautannu a testa. Ma chi è lumi chiddu ddà? Unni? Dâ finestra, talìa, lancia lumi. Ma chi? Ma unni, quannu è? Tu si stancu, nenti c'è. Comu no lumi, eh, talìulu. Non c'è nenti! Si stancu, vo cucchiti. E va beni. Sugnu, non c'è nenti. Iu di ccà e tu di ddà. Ma pi ora non mi cuccu. No, non sugnu stancu. U sai chi fazzu, anzi? M'assettu ccà. Ti cridi ca non ti capisciu? Chi amu a fari? Pacienza ci voli. Senti na cosa, Mimuzza, picchì non ci vinisti ieri sira? Pi li purcidduzzi, tu sai ca iu a matina nesciu prestu e quasi sempri m'arricogghiu a sira tardu. Oggi u suli è forti e ci fa mali a l'armaluzzi. Aspettu ca sonu u vespru, accussì ni vaiu a pigghiari. E semu sicuri ca è pi chissu? Vuoi capiri a verità? E dimmi la verità, forza. Io nta sta casa non ci vegnu cchiù tranquilla. Non ci veni cchiù tranquilla? No. E picchì? Picchì mi scordu ca veni Rosa. Prima ca si maritassi cu tia, a mia idda mi vuleva beni. Ora inveci mi talìa cu malu occhiu. E mi jetta fora. Sì, ti jetta fora? Si mi jetta fora, ti fa vuci. E va beni, chi ci vuoi fari, Mimuzza? Chi ci vuoi fari? Però poi io non m'arraggiu. No? Picchì sacciu a me passioni ca a tia ti voli beni. Mi voli beni. È bellu beni ca mi voli. Ma picchì dici, Giovanni, chi hai? Nenti, nenti, Mimuzza, non ci fari casu, travagghiu, travagghiu. Ma Rosa l'havi macari tutti i cani dâ me casa e fa beni, picchì su tanti cani. Sì, e picchì? Chi fannu in casa? Chi fannu in casa? Ma picchì forsi picchì su cuttigghiari? E picchì si volunu 'mpiccari? E u sacciu, u sacciu, chiddi dâ to casa su accussì, e non ci po' fari nenti, però u sai io chi pensu? Chi cosa è ca putissunu circari d'appurari a iddi? Ti fazzu na bella magghia nova? No, no, non m'ha fari sta magghia, amica. E picchì? Picchì quannu tu mi fai sta magghia io non ci sugnu cchiù, ecco. Ti nni vai? Sì, mi nni vaiu. Ti nni voi iri? Sì. Si cchiù tintu di chiddi dâ me casa. Ma unni è ca stai? Veni ccà. Assettiti e travagghia, veni ccà, assettiti. Fazzu tuttu chiddu ca mi dici tu, ma io cu tia non ci parru cchiù. E chi ci stai a fari cchiù ccà? Mi pari ca u tettu ti sta cascannu di 'ncoddu. E vicinu a idda, vicinu a Rosa, ca sempri vulilla beni chiossai di la me vita. Ah, ddu lumi, ddu lumi. Picchì non ci si l'avissi scannatu comu a 'n cani? Vanni, vidi ca sugnu ancora in collera cu tia. Ragiuni, ragiuni hai, Mimuzza. Ma senti na cosa, veni ccà, parra cu mia. Chi cosa è ca dici a genti di mia? Diccillu a lu to Vanni. Ah, poviru, poviru Vanni, non su meritava. Ma io però ti l'hê fari na bella magghia nova. Non m'ha fari sta magghia, amica, ca finiscila. Poviru Vanni. E chi è ca non ti chiossai? Certu, tutti pari oramai a sanu a me storia, tutti. Ora capisciu picchì tutti ddi risati ca si facevanu quannu io mi maritai. C'era n'aceddu nta muntagna sulu, ca vulannu jeva cantannu u so distinu. Mica, nun cantari sta canzuni, mica. Pi piaciri. Ma picchì tu cantavi passannu ieri? Io t'ascutava e non mi faceva vidiri, e quannu tu finisti di cantari, a mia mi vinni di chianciri. Ma pi quantu figurari, cantari sempri la stessa, Vanni? Sempri, sempri. U viri, cara Micuzza, i paroli cancianu, ma u mutivu è sempri chiddu. Ah, ma chi è ca sta facennu? Na magghia? Sì. E pi cui è? Te la pozzu pigghiari la misura? Ma pi cui è? Fammi capiri. Pi me frati. Pi to frati? E chi avemu la stessa misura di to frati? E io la faccio. Lu dici tu? Ah. Chi è? Forza. Pigghiala bona, eh? Ah. Vanni, assettiti. Sì. E dimmi na cosa. Parra, parra. Vanni, tu a Rosa vo beni? Se vogghiu beni a Rosa? Sì, sì. Viri, cara amica, Rosa, io la vogghiu beni cchiù assai dâ me vita. Rosa è u me suli, a me vita. Rosa è a me bedda matri. E io ti vogghiu beni cchiù di quannu tu ci nni vo beni a Rosa. Bedda amicuzza. Amica, u sai chi c'è di novu? Ca tu ccà intra non ci a mettiri cchiù pedi. Ma chi è? Sempri mi nni manni na cosa. Ora cerca di iritinni di cussa. Ma picchì? Ca picchì, picchì, ca picchissu, nesci! E io ora mi nni vaiu! No, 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 aspetta, aspetta, non ti cacciu, non ti cacciu. Matri mia, ogni vota pari fatta apposta. Ma pigghiu sempri cu tia. È ca mi sentu nirvusa e tuttu chiddu ca succedi mi fa raggia. Stai, stai, va. Sta scuppiannu u ciriveddu, non ci a fazzu cchiù. A testa di Roni, Rosa? Sì. Aspetta, aspetta. Te, Vanni. Ih, chi si babbasunazzu, tutti cosi 'n terra facisti cascari. Teni, fari cascari. Dammi ccà la tua, un pocu, ca tu ca ti fa mali a testa. Vanni, è veru chiddu ca si dici. Io sugnu cchiù picciotta e io cchiù fotta. Ormai Rosa è vicchiaredda. Chi è ca sta dicennu? Ca cerca di nesciri fora di cussa! Non ti vogghiu a vidiri cchiù ccà intra, ah? Ma n'autra vota ti pigghiamu! Se mi pigghiau n'autra vota! Chistu è ringraziamentu! Senti, amica, quannu è veru ca si stiddiusu, t'attrovu cchiù ccà intra, viri ca scippu i coppa! Nesci fora! Quannu è chissu io non mi nni vaiu! Se io mi nn'hê jiri, a mia mi l'ha diri Vanni, iddu è l'omu! Certu, fallu tuttu chiddu ca ti dici Vanni! No, no, amicuzza, ha fari tuttu chiddu ca ti dici Rosa. U viri, idda ccà intra è la patruna. A viri tutta chidda ca c'è ccà? Tutta roba so. Io non sugnu sulu ca u criatu pi tinilla puru a notti. No, Vanni, pi favuri, cerca di non parrari accussì. Te, amicuzza. Vatinni, ascuta. Ora ca vuatri vi nni mannati tutti, io mi nni vaiu. Ma io ccà intra non ci vegnu cchiù. Vatinni, vatinni. Anzi, aspetta, aspetta, amicuzza. U sai chi fazzu? T'accumpagnu io. No, non vogghiu. Chi è ca non voi tu? Non vogghiu ca tu... Chi è ca non voi tu? No, no. No, amicuzza. Non chianci. Mi pari ca Rosa chianci. Non chianci, Rosa. Ccà intra nuddu chianci. Tutti arrirunu. Arriru io, arrirunu tutti. Tu sula chianci, amicuzza. Tu sula. Ca la Maronna e lu Signuruzzu t'avissiru a pruteggiri pi tutta a vita. Amunì. Chista divintau me vita. Vanni mi voli beni. Iddu però s'immagina ca io non mi nn'addugnu. Sta sdraiatu, sdraiatu nella me porta comu un cani. E Carlo, e Carlo si marita. Si marita. Si marita. Ma a mia, ma a mia chi è ca mi interessa su si marita, su non si marita? Io a Vanni sentu di vuliri beni. A Vanni mi fa trimari ca sula taliata. Rosa. Accumenciu a essiri macari gelusa di mia. Mica ccà intra non ci ha veniri cchiù. Ora mi ni vaiu da Rosa! Unni vai? Patri Gaetano, Gaetano, sugnu pazza, ma sacciu io stissa chi sugnu pazza. Calmati, calmati, calmati. Non fazzu cchiù. Visti ora, ora nesciri a Vanni cu Micuzza. Chistu ccà chi ci voli fari? È u distinu, u distinu, tutti cosi, sacciu tutti cosi. Tutti cosi mali vannu, patri Gaetano. E mi immaginava, ormai mi cuntanu tutti cosi. Ma sai comu si dici? Io ti crisciu, picchì tu si na bedda fimmina, na bedda carusa. E aviri un patruni giuvini, macari iddu, capisciu st'autru. S'assittassi, propriu, però di stu 'mbrogghiu ni nn'amu a nesciri, figghia mia. Amu a fari in modu ca amu a risolviri a situazioni. Pirchì mi dici a testa ca tu a Vanni u stai pirdennu pi daveru. U sai chi ti cunsigghiu iu? Ah? Iu ti cunsigghiu di cuntarici tutti cosi a Vanni. Tutti cosi, sì, pirchì iddu è cunvintu ca appurari tuttu. Ma io non ci pozzu cuntari tutti cosi, non ci pozzu cuntari. Pirchì? Fai finta ca si nta cunfissioni. A voli sapiri a virità? S'assittassi, pi carità. M'assettu. S'assittassi. Lei sapiri ca dd'omu cu cui iu vinni ccà non era me patri. Non era to patri? No. Aveva ragiuni, Peppi. Vidi, iu fu livata dâ rota di na fimmina ca dumannava limosina. Un jornu chista si unì cu un omu e tutti dui mi vulevanu beni, comu na figghia a Gaetanu. Però appoi, morta idda, accuminciamu a furriari di paisi in paisi cu st'omu, pi dumannari a limosina. Finu a quannu na bedda matina vinnimu a cascari ccà. E dd'omu, u sapi chi mi dissi? Mi dissi ca era stancu di fari dda vita. E allura si fici accumpagnari dû patruni, di don Carlucciu, a dumannarici chi sacciu si c'era travagghiu. Ma u sapi chi ci dissi don Carlucciu quannu dissi? Ca travagghiu non ci nn'era e l'ava misa a porta. Però, davanti a porta c'era iddu. E quannu visti a mia, canciò pinseri. Chiamò a don Liboriu e ci dissi: Liboriu, di stu mumentu in poi st'omu sarà u mulinaru di ccà intra. Fra Gaetanu, pi mia, a mia m'ava parsu tuttu un sognu, eru troppu cuntenta. E inveci, e inveci poi mi cundanna. U sapi, iu cu me patri, beh, chiamamulu d'accussì, durmevumu assemi, nta stissa stanza. Però, na sira, non sacciu picchì, non u sapeva picchì era troppu inesperienti pi putiri capiri u picchì, dd'omu si iu a cuccari di n'autra stanza, mi lassau sula. Beh, sapi com'è, iu mi cuccai e mentri ca durmeva tranquilla, accuminciai a sintirimi abbracciari, Gaetanu. Accuminciai a sintirimi vasari. Era iddu, era iddu ca m'abbracciava. Era Carlu ca mi vasava, Gaetanu. E iu circai di difinnirimi, luttai e gridai. Ma nuddu, nuddu vinni pi darimi na manu d'aiutu. E di ddu mumentu chista fu a me sintenza. Ah, figghia mia, tu si na povera infelici. Amu a nesciri di stu 'mbrogghiu. Ma iu comu fazzu? Comu fazzu a cuntarici tutti cosi a Vanni? Cuntaccillu, figghia mia, cuntaccillu, ca è megghiu ca u sapi tuttu di tia. Picchì s'havi a scopriri di n'autri, lu sacciu, è capaci di cchiù cumminari ca idda. Iu ci haiu pruvatu a diraccillu, ma m'ha mancatu curaggiu, Gaetanu. Senti, su tu ci dici, iu sugnu cunvintu ca Vanni ti perdonerà e sarai na donna bona, na mogli onesta. E su Diu voli, na mamma felici. Dicaccillu, Rosa, ascutimi, ni nn'amu a nesciri di stu 'mbrogghiu. Binidicissi. No, figghia mia, chi t'haiu a binidiri iu? Iu sugnu un poviru vermi nta sta terra. U Signuri sulu ti pò binidiri, iddu sulu sapi chi. Sintiti. E ti aiuterà, ti aiuterà u Signuri. Ma non cridu ca iu u perdu a Vanni. Eh sì! Si non ci cunti tutti cosi, u perdi. Ascuta a mia, Rosi, Giovanni, iu mi ni staiu jennu. Mi raccumannu, cuntici tuttu. E sarai na donna bona, na mugghieri onesta. E su Diu voli, na mamma felici. Ti salutu, Rosa, ti salutu, ti salutu. E chi n'ha chissa? Chi ci vò fari? Sulu ha statu e sulu morirà. Ma suddu è scrittu ntô libru dô distinu, cu è ca t'a vò pigghiari? Cu è ca t'a vò pigghiari? Cu nuddu. Basta, basta, iu non ci vogghiu stari cchiù ccà. Mi nni vaiu, mi nni vaiu. Addiu, Rosa. E versila na lacrima, quannu saprai la fini di stu picuraru. Cu siti vui? Cu siti? Iu sugnu Vanni! Vanni! Cu siti? Ti salutu, iu sugnu Turi u Niuru! Salutamu, Turi u Niuru! Vanni! Sa chi ti dicu da risposta? A chi s'ha diri? E li manchi da punti li manchi! Turi, m'ha fari un favuri! Parra, Vanni, parra! Salutimi li me voi, li me cani e salutimi macari la me picuredda janca! Sì, Vanni, la salutu a picura janca! Ni videmu! Addiu! Addiu, Vanni! Addiu! Addiu! Addiu. Addiu, picuraru furtunatu. Ma pi picca nn'hai. Se non è oggi, è dumani ca ti vegnu a truvari. U senti? È dumani! Ah, Giuloni, Giuloni! Ma pirchì non trasìa dda intra? L'avissi scannatu comu a du cani, a iddu e a idda! No, a idda no. M'avissi mancatu lu curaggiu. Mi nni vaiu, mi nni vaiu, non ci pozzu stari cchiù, mi nni vaiu. Vanni! Chi voi? Nenti, a st'ura a minestra è pronta, chi fa, manciamu? Manciamu. Manciamu. Gaetano mi dissi di cuntarici tutti cosi, ma chi fazzu? Vanni! Chi è ca voi? Nenti, mi nesciu. Mi nesciu. Mi taliassi nta l'occhi. Accussì ci scannassi u cori. Vanni, ma chi hai? Ma diri qualchi cosa. Iu, e chi te? Viri ca tu leggi la facci. Magari nta l'occhi. Sacciu sulu na cosa, ca ccà intra c'era un munnu di beni e tu tu stricassi i peri comu si non fussi nenti. Vanni, pi favuri, fammi parrari. Almenu lassa ca mi putissi disculpari. Disculpari? E di chi? Chi? Senti. Senti, senti, Vanni, iu, in primu mumentu, quannu tu mittisti peri ccà intra, ti odiavi. Mi odiavi? Senza canuscirimi? E picchì? Ti odiava comu la cosa cchiù bassa ca si putissi attruvari nta sta terra. Picchì? Picchì? Ah, picchì m'avìanu dittu ca tu sapevi tuttu e avìa accunsintutu a maritarimi u stissu. papà. Ma quannu appoi accuminciai a capiri ca tu eri innuccenti e ca t'avìa ingannatu comu hannu ingannatu a mia, allura accuminciai a vuliriti beni. E chi cosa? Si bugiarda? Non ci credu, pirchì tu m'avi a diri tuttu, fin dall'iniziu. Oramai è troppu tardi. Mi nni vaiu. No, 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 Vanni, no. Pi l'amuri di Diu, non ti nni poi jiri. E poi, prima mi nn'ava a jiri, ora no, Vanni. Pirchì su ti nni jivi prima, non ci avissi fattu nudda mprissioni. Su ti nni vai ora, ora ca sentu di vuliriti beni, Vanni, pi mia è finita. Prima mi l'ava a diri. Oramai è troppu tardi. Mi nni vaiu. Non ci vogghiu stari cchiù ccà nta sta casa. Non lu po' fari, pirchì si ti nni vai finiru tutti cosi pi mia, no? E non mi interessa! Oh, mamma mia, non m'ha vulutu beni mai. E iu ti lassu. Vai. Sì, mi nni staiu. Ti nni voi jiri? Sì! E vattinni! Tu ti nni vai e iddu torna! Muta! Muta, non parrari! Iddu sai cu? Iddu cu cui t'haiu ingannatu sin da prima notti di matrimoniu. Iddu ca iu haiu vulutu beni cchiù assai dâ me vita. Tu, tu non hai avutu u curaggiu d'addifinnirimi, non m'hai saputu proteggiri! Muta, statti, pirchì allura t'ammazzu! T'ammazzu! Sì, e ammazzimi, e sostinami ccà nni la... Davanti! E chi bellu sto passando! Rosa, è veru chiddu ca m'ha dittu? È veru ca mi vò beni? Sì, Vanni, ti vogghiu beni. Ti vogghiu beni. E allura quannu è chissu, dai, fora, e nn'amu a jiri. Amunì. Oh, finalmenti sugnu arrivatu. Iavi un bellu pezzu di tempu ca non vineva, veru Rosa? Eccellenza, vossia arruvau propriu ô mumentu giustu. Ô mumentu giustu? E chi hai, vai? Picchì sta trimannu tuttu comu na fogghia? E si accussì russa? E macari tu, picchì sta trimannu d'accussì? Nenti, nenti, vossia non ci facissi cuntu. M'ha dari un pirmissu. Pirmissu? Sì. E di chi cosa? Iu ccà sutta non ci staiu cchiù bonu, eccellenza. E chi è? Ti nni voi jiri? Ni nni vulemu jiri. Sì, ni nni vulemu jiri. Ni nni vulemu jiri? Ma chi niscisti pazzu stamatina? Stu pezzu d'animalazzu! No, eccellenza, non niscii pazzu. Picchì ava a nesciri pazzu? Cu è ca si nni voli jiri? Iu e Rosa. Tu e Rosa? Sì, eccellenza, iu e Rosa, me mugghieri. A mugghieri? Ma statu schizzannu tuttu? Eccellenza, mai è statu accussì seriu nta me vita. Ma tu u sai ca Rosa non si nni pò jiri di ccà intra? E tu, Rosa, no sai ca non pò nesciri di intra sta casa? Sta me mugghieri! Pezzu d'animalazzu! E se si sta? Iu sugnu u to patruni, sugnu! Patruni miu, ma non di me mugghieri! E macari di to mugghieri! E pi farti a vidiri ca sugnu u patruni macari di to mugghieri! Liboriu! Placitu, viniti ccà! Pigghiati a st'animalazzu e purtatavillu! Via! Rosa! Rosa! Camina! Camina! Ma iddu non c'era. Non visti. No, non visti. No, no, no. trasi, tu hai vogghia di trasiri ccà intra, Rosa. Ah, u sai, Rosa, assira ntisi u signurinu ca ci diceva ê camperi ca si vuatri faciti nesciri a Rosa o fati trasiri a Vanni, iu vi mannu subitu di lu caserinzu. Pirmissu! Tu visti, solita carità, mi voi diri unni vinisti? Pirchì a to figghia non si mangia. Comu non si mangia? E non si mangia. Nica! Chi è? Ccà sugnu! Nica, veni ccà! Di Rosa sugnu, stai vidennu? Veni ccà, accatta du soddi d'ogghiu, veni! Un attimu! Rosa, cu sta scusa di l'ogghiu, passu l'invitaggiu e vidu si c'è Vanni, va beni? Turi, chi addivintasti? Macari soddi n'autra vota! Picchì? Non senti ca oggi ccà intra non si mangia? Non si mangia! Vuoi ca t'accumpagnu fora? No, tu mi dici sempri robbi canali. E insomma, sempri mi chiami puttissu. E chi vuoi? Ci vuoi veniri, sì o no? Ti dissi no! Oh, putanazzu! Puttisu! Oh, putanazzu! Puttisu! Oh, putanazzu! Salutamu, cummari Rusidda! Salutamu, cumpari Vanni! Vossa salutamu, cumpari Vanni! Turi, Turi, nuddu c'è. Comu nuddu c'è? Non c'è Vanni. E cummari Rusidda, iu sapeva ca non c'era Vanni. Nuatri orbi semu priviggenti. Certi cosi sapemu, no picchì u Signuri nni luvau a vista. E poi iu pi iddu vinni. Vanni? U vidisturu? U visti? Rusidda, chi visti? Iu sì chi l'haiu. Non u visti. Semmai u ntisi. Oh! E u sintia ca va dicennu veri veri: vogghiu a Rosa! Vogghiu a Rosa! Vogghiu a Rosa! E iu ci desi i garofani. Comu, comu mi piaci di schirzari? Videmu ca chiddu mi voli vidiri appena veru ca sta facennu comu un pazzu. Sì. Puru sapiri ca iu di ccà non pozzu nesciri, Turi. E Vanni non pò mancu trasiri. E picchì? Ma picchì? Ca picchì i camperi hannu l'ordini di spararici appena u vidunu trasiri. Di spararici? Ah, sì. A chi era, un cani? Mancu un cani era accussì. Ah, donna Rosa, e chi fa, non l'aviti piaciri di vidiri a vostru maritu? Picchì diciti accussì? Ma certu ca haiu piaciri di... E allura studiamu qualchi cosa, comu si pò fari, no? Studiamu. Oh, donna Rosa, donna Rosa, viditi su mi senti qualchidunu, su c'è qualchidunu. Donna Rosa. Oh, mi vinni l'idea. Bona. Sì, tranquillu. E chi pinsasti? Oh, jornu, quannu iu passu di ccà, tutti i camperi volunu cantari a canzuna di San Franciscu, e iu non ci la vogghiu cantari mai. Però sta jurnata mancu ci la fazzu, mancu na vota. Mi mettu a cantari, iddi si mettunu tutti attornu a mia, non taliunu a porta. Oh, donna Rusidda, e putiti parrari tranquillu quantu vuliti cu Vanni. Turi, ti ringraziu, ma non vogghiu essiri. Non vogghiu essiri picchì chiunque dei camperi si pò addunari ca Vanni trasìu ccà intra, no? E chi sperimentari, mancu qualchi metru accussì, oh. E chi sperimentari? Ma possibili ca non cercu na cosa? Ma videmu chi putemu fari. Nenti. Ma videmu. Nenti. Vieni, non c'è me figghiu, donna Rosa, donna Rosa, non c'è me figghiu. Chi fari cu vostru figghiu? Comu chi fari cu me figghiu? Ca i camperi, iu ci cantu la canzuna, no? I camperi si... Ma cosa? Ma vostru figghiu chi è, orbu macari? Iu orbu macari, donna Rosa, e chi nni pigghiau pi na casa, chi semu, ospiziu dei ciechi? Donna Rosa, me figghiu havi du para d'occhi d'accussì, tanti. Oh, donna Rosa, e poi è spertu. Oh, quantu è spertu. Donna Rosa, i camperi si mettunu attornu a mia, iu ci cantu a canzuna, e me figghiu, siccomu è intelligenti, mi fa signali quannu qualchidunu veni ccà intra. Oh, ca talìa a porta e mi tira a giacca, e iu canciu canzuni. Chi fa, veni bonu? Sì, putissi essiri macari bona, pinsava. Ah, vi, donna Rosa, chiamatimillu, ah, ca vu presentu. A cui? A me figghiu. Ma unni, quannu sapiti chi di ccà non mi pozzu moviri? Va va, donna Rosa, ma guardatilu ccà, è ddocu avanti, comu un cisolu, ca aspetta quannu a porta a mia, è niuru niuru nte canni. Oh! Ma poi, giustifichi. Ma chi c'entra, donna Rosa? Ah, poi, ci pari ca ci dicu qualchi fissaria? Donna Rosa, su s'affaccia, u vidi, u po canusciri, u canusci subitu subitu. Iavi na coppula ca ci trasunu tri testi. Donna Rosa, tri testi. Ah, donna Rosa, tri testi ci trasunu. È na coppula bella, bella, ma è beddu, beddu daveru. U chiamassi, donna Rosa, u chiamassi ca è aspetta pi daveru. Minchia, iavi na luci elettrica nta testa. Iu sugnu u figghiu di Turi l'orbu e haiu 13 anni. Sì, ma comu ti chiami? Iu sugnu u figghiu di Turi l'orbu e haiu 13 anni e mi chiamu Nofriu. Ah. Nè, donna Rosa, eh? Eh? È veru, donna Rosa? E chi è? E chi aspettu? E chi aspettu, donna Rosa, eh? Ci vogghiu fari qualchi dumanda, donna Rosa? Ca ci arrispunni a tirapalla, ci arrispunni. Senti, Nofriu, dui e tri quantu fa? 11. U vidi? Ah, donna Rosa, ah, vai, donna Rosa, ci faciti lei na dumanda. Ah, vai. Beddu! Chi c'è? Quantu fa sei e setti? Sei e setti, sei e setti, sutta setti, sutta setti dai cosi. Mi, aspetta, aspetta, pi daveru, eh? Ma va, ma aspetta, aspetta, aspetta. Oh, aspetta, pi daveru. Donna Rosa, comu a iddu non ci nn'è. S'ha curari, donna Rosa, ca iavi 6 anni ca ripeti a prima. Sì, picchì a maestra non ci voli lu marittu, quannu è sperta. È veru! È veru, Nofriu? Aspetta, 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 pi daveru. Oh, ma comu è ca si mpara tutti sti cosi, non sa? Donna Rosa, ha sapiri ca macari quannu è ca spara a bumma di menzujornu senza ca nuddu ci dici: "Ah!" Ah, haiu fami, è menzujornu! Ah, chi aspettu, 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 pi daveru, ah, ma cu ci va? Donna Rosa, ha sapiri ca a me casa su si mancia spaghettu, da ogni tantu, su si mancia, eh, non è che si mancia. Nofriu! Ragazzi, chi aspettu, donna? Nofriu! Donna Rosa, taliassi. Nofriu! Su si mancia spaghettu, chi ti pigghi? A fucchetta! Eh? Eh? Donna Rosa, eh? E chi ci nesci da vucca, donna Rosa? E chi si mancia? E u broru? A cucchiara! Me, ma chi nascìu mparatu? Ma cu ci mpara sti cosi? Cu ci mpara? Ma donna Rosa, ma iu quannu è grannu fazzu fari deputatu, ci fazzu fari scienziatu, ma chi cosa ci fazzu fari, va? Ma chi cosa ci fazzu fari, donna Rosa? Ma sintiti, non è megghiu ca ci spiegati a situazioni a vostru figghiu? Sì. Iu sapiti chi fazzu? Sì. Trasu intra. Sì. Tuttu chiddu ca pozzu pigghiari, ntupparu, na vastedda, e facemu a finta ca vinistivu pâ sanità. Ora ci u spiegu. Ah, iu staiu trasennu, eh. Picchì è spertu. È spertu. Nofriu! Unni si? Ah, a postu. Senti, Nofriu, allura facemu accussì. Quannu iu, per esempiu, mi chiamanu i camperi pi cantarici a canzuna, Nofriu! Unni si? Ah, a canzuna, i camperi. Allura iu chi fazzu? Veni e ci cantu a canzuna, Nofriu! U capisti? Chi? Ci cantu a canzuna, eh? Nofriu! E mentri ca iddi sunnu tutti attornu a mia, appena c'è qualcunu, per esempiu, ca si movi versu, ca voli veniri versu ccà, versu a porta, tu veni e mi tiri a giacca. Nofriu! Ma tu sta capennu chiddu ca ti staiu dicennu iu, va? Oh, videmu su capisti, chi mi tiri? Ti tiru. Chi mi tiri? A mia? Chiamasi il dottor Testa. Chiamuni. Qui, scappa, no! Nofriu, scappa! Nofriu, scappasti! Scappai, papà! Ah, scappa, no! banna, iu vinni ppâ sorda limosina, siccomu non ci nn'è minestra, ma sta priparannu qualchi cosa. La mia mi stannu cuntannu, ma cosa ti la pagari? Non è ca mi stai cuntannu a vui, ma vui cu siti, scusati, non siti mancu cumpari Vanni? Lu Placidu, Placidu. Ah, e chi v'ava canusciutu, cumpari Placidu, non v'ava canusciutu. Scusati, cumpari Placidu. Ah, pure, ma guarda ca la gente non si è cambiata. Ma chi succidìu? Chi fu? Nenti, Turi, nenti. Ccà c'è a solita limosina. Sì. Sì. Un dissi. Chistu è chiddu ca mi ordina di sparari a Vanni. Cui? Unni? L'arma terzioni! L'arma terzioni! Unni? Ci dugnu un colpu di vastuni ntô battisimu, facciu l'apra. Ah, unni? Unni? Ah, mi nni staiu jennu. Mi nni staiu jennu. Almenu. Salutamu, cumpari Placidu! Salutamu, salutamu! Ni n'agnunu di cimiteru! Oh, dittu! Speriamo! Tagghiu, è bellu una cosa. Ma chi mi stati cuntannu? Chi ni sacciu? E vui non sapiti mai nenti. Sacciu sulu ca vui cumminati i bastizzi e nuatri âmu a chianciri di conseguenza. Ma picchì vi vuliti chianciri vui? Ca vuliti fari l'acqua, semu sempri nuatri chi âmu a chianciri di conseguenza. Iavi du jorna ca signor Piata l'ha scopertu casa. Lo sapiti pi quali motivu? Pi non fari nesciri a vui e non fari trasiri a Vanni. Cu l'ordini di spararici un colpu ccà, a la casa di sempre. Sì, ma così dui eranu animali. E nuatri, pi taluni, semu peggiu di l'animali. Cumpari Placidu? Oh, don Antonio, guarda che c'è. Cumpari Placidu. Ma comu andai? Nta n'autra anticchia veni Mica cu l'ogghiu. Semu pronti, accussì mangiamu. Sì, sai ca haiu una fami, haiu du jorna ca sugnu abbiatu ccà, ca passu avanti di veru. E tu, Rosa, chi è, non mangi ca ti minestra? No, nenti vogghiu. E chi fa? Vuliti campari l'aria? Non aviti fami? Vulissi mòriri. Sì, vulissi mòriri, sta sintennu? Ma chi è ca dici? Quantu si babbasunazza, figghia mia! Tu inveci a campari, ma no cu sti pinseri! U sacciu, u sacciu chi è ca pensi, ma levitilli sti pinseri. I pinseri, a fami, amuri, stracancinu macari la filosofia della faccia. Ascutimi, ascutimi, ma chi ti pari? Ca lassannu a Vanni e mi tegnu cô signurinu? Chi è, non t'avassi megghiu? Au, quantu si babbazza, non ti sa fari mancu i cunti dâ to casa. U Signuri è veru. Ma mi riscotta cu non havi denti, oh! A mia, non mi puteva mannari a mia na furtuna di chissa, oh! Ca sugnu bedda e malasuttata! Comu hai ragiuni? Chi è ca sugnu malasuttata? No, dicu ca siti bedda. Ah. Ascutimi, ascutimi! Quannu l'hai a to gallù sutta i to manu, approfittini, approfittini bonu e scippici tutti i pila di l'occhi. Amicu palori, ma iu dicu, accussì beddu è stu Vanni ca si ci nnamurau di sta manera? O bellu o bruttu non su cosi ca m'arriguardanu. E pi favuri, finitaccilla ccà di parrari. E a vui a lingua chi ci acaba a pizza. Ma iu, figghia mia, parru pô to beni. Iu boni consigghi ti pozzu dari. Iu sugnu chidda fimmina ca va sempri in casa e in chiesa. In chiesa e casa. Accussì è statu e accussì sia. Pi Gesù, Giuseppi e Maria. Sempri ha statu e sempri sarà. Pi tutta quanta l'eternità. Arrivasti? Ah, e si pò sapiri unni ha statu? Sì, dopo abbastanza, sì. Unni è ca ha statu tuttu stu tempu? C'era un pianinu! Si misi a sunari, iu, beh, mi cunnuceva. Ah, si cunnuceva, picciridda. Sai quantu era bella canzuni? A pozzu cantari? Guarda! Avanti, facemula cantari! Guarda, ma mangiari? E dopu, facemuci cantari la canzone, forza, avanti! Ma quali manu, forza, scusa, cantari, avanti! Unni si parrai a lu to beni, iddu mi dissi ca cchiù tardu veni. Unni si parrai a lu to beni, iddu mi dissi ca cchiù tardu veni. Mi piacìu? Bella, bella, bella. Accussì finiu? Accussì tutta? Chi mi pareva? Ci vuliti, pozzu cantari n'autra vota? Cantari n'autra vota, prego, no? Rosa, ascuta boni paroli, Rosa. Abballamu? Abballamu. No, io non posso ballare. Abballu io. Unni si parrai a lu to beni, iddu mi dissi ca cchiù tardu veni. Iddu mi dissi ca cchiù tardu veni. Ma che canzone è questa? Avanti, va a mangiare. Va a mangiare, va a mangiare. Avanti. Avanti a mangiare. Na vota, ti ca io sugnu dda banna, donna Antonia, comu manciu i piatti mei. Stati accura a chiddu ca faciti, allura vi veni un colpu di testa, pirchì tu l'onori mia è quantu è bellu Diu, pi sta scupetta cu li chiummu cchiù forti di l'erba. Semu ntisi? A dda banna sugnu. Vanni, Vanni, veni ccà. Franciscu si sona la sveglia, cu la tempu vede così la donna. A San Franciscu si sona la sveglia, cu la tempu vede così la donna. Rosa, Rosa, non mi pare veru di sentiri le tue razze ancora. Ma picchì? Picchì vinisti, Vanni? Finisci mali, Vanni. Ma io non pozzu stari senza di tia. Muta, muta. Io vinni propriu pi chissu. Jittarimi veru di don Carlucciu a dumannarici pirdunu. Ah, no, Vanni, no. Pensi ca don Carlucciu ti pirdunassi? Ti sbagli. Io senza di tia non pozzu stari, Vanni. Allura comu si fa? Rosa, non ti preoccupari. Veni ccà, veni, veni ccà, veni, veni ccà, veni, papà. Veni ccà, veni, veni ccà, veni, Ancora oscuru si. E chi ti passari i fisi vera ieri? E Vanni, fu to spasimanti. Chi è, non si fa vidiri cchiù? E mancu iddu! Ccillenza, pi favuri, non jittassi schigghi ca mi doli la testa. Non mi l'ava immaginari. Non mi puteva aspettari. Soprattutto di tia, sull'onore mio. Pure ddocu! Ah, dai, io sugnu. Bravo, bravo, bravo a Flash. Dai, don Antonio. Ora ti nni poi iri. E dumani a matina veni a casa. E che fa, non ci servi cchiù? No, ti nni poi iri. Ma, ti nni poi iri, tranquillu. Voscenza prego. Salutamu. Salutamu. Ah, cumpari Flash. Cosa fa? Dicitimi na cosa. L'amicu nostru s'ha fattu a vidiri? Ah, stu è chiddu, sarà unni ci lucinu l'occhi. A menzu a li crastuni pari iddu. Ah, aviti ragiuni. Menu mali, voscenza. Salutamu, cumpari Flash. Salutamu. Salutamu. Salutamu, donna Rosa. Salutamu. E chi è, non parri cchiù? E che ha diri? Non haiu nenti chi diri. Ccillenza. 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 Io havi du voti ca mi chiami ccillenza. Ma chi pi daveru nenti sugnu cchiù pi tia? Sta dicennu, pi favuri, non jittassi schigghi ca mi sta scuppiannu u ciriveddu. Jittari schigghi? Chi è, ti scanti? Ti talii attornu comu si ci fussi coccarunu ammucciatu. Nuddu! E si macari ci fussi! Non c'è nuddu! Chi ti pari ca mi scantu? Na sta casa nuddu havi dirittu supra di tia. Sulu iu! Tu. Iu? Tu. E picchì? Quali dirittu hai supra di mia? Ah? Mi maritassi cu Vanni? Tu dumannai iu stu matrimoniu? Viri ca ora, ora pi distinu e voi cungannassi? No. Chistu u dici tu. Ma non sugnu d'accordu. No, mia statu, e mia ha essiri pi sempri. Esci fora! Fora, miloccu! Allura tu sta. Iu scannu comu a lupu! Ah, tu, picuraru! Vanni, chi facisti? Rosa, ma chi fu? Rosa! Rosa! Amuninni! Amuninni! Ti portu nta la muntagna, unni lu munnu s'ancucchia cu lu celu e nun tramunta mai!